voy a hablar de un personaje, nuestro amigo el carpintero. Hace honor a su apellido, es leal y parrandero, viene de buena familia, tiene hamaca y colgaderos. Es un hombre de trabajo, por la justicia es certero, y fue un 14 de agosto, mes de grandes aguaceros. A las 5 de la mañana, con el canto apasionero y el bullicio de los pájaros, con alegría y desespero, la señora Evangelina vio nacer a este llanero. Marcelino, por su parte, le daba gracias al cielo, zapateaba y se reía y abrazaba su polluelo y decía pa' sus adentros: gracias te doy, Padre bueno, porque nació este varón. Claro que celebraremos, y es allí donde comienza aquella leyenda en pleno, y el desarrollo moral de este gran bariniteño, que con esfuerzo y trabajo, con cariño y mucho esmero, fue escalando poco a poco peldaños y muchos sueños, hasta lograr alcanzar metas que se propusieron. En el año 2002 se inicia como pionero en defensa de las niñas y niños de nuestro pueblo. La Logna le da el respaldo, y también sus compañeros Carmen, Ojeda y Zairita lo acompañan en su empeño y le dan justo valor a este insigne caballero, que con esfuerzo y trabajo orienta para lo bueno. Y ya son 75 premios, reconocimientos de ciudadano ejemplar y funcionario sincero. Es a Edgar Leal, amigo, ¿saben a quién me refiero? Hombre de duros combates, el pájaro carpintero. Dios le regaló un lucero, Dulce María Leal Marín, fruto de un amor sincero. Y engañar a los amigos se mira Manuel Briceño, tío que le gustan los gallos, Dios le dé el descanso eterno. En las peleas que apostaba le gustaban los certeros, Edgar Briceño y familia, le gustan los cuentos buenos. Licenciado José Mesa está al lado del Supremo, pero de todas maneras lo felicito en su empeño. Su gestión fue solidaria, mantiene vivo el respeto por niños y adolescentes, para que el presente sea bueno. Edgar Leal, por su parte, sigue atizando la leña. Su programa matutino, que ya no caballo rienda, en la Moroboy Estéreo 88 la seña. Así se apoya lo nuestro, música de Venezuela. Incansable luchador, le gustan las cosas buenas, amigo de los amigos, paladín en las contiendas. Al carpintero del llano le dejo aquí este poema, que quede como legado para la familia entera, y un recuerdo inolvidable sobre la paz de la tierra, de un hombre que dio su vida por una justicia plena. Ahora voy a despedirme con este grito de guerra: carpintero Edgar Leal, que Dios te dé vida eterna.